Ad d-nini i tikkelt nniḍen merḥba s yes-wen wid i d-iwḍen d ineggura. Aytmaten-nneɣ Brahim Rǧal BRTV, d la radio Soummam, d umaṭṭaf wis sin. Ṭalabeɣ deg Monsieur Yunes Ḥemmadi ad d-yas, yebɣa ad d-yefk yiwen umeslay d aṭiṭuḥ, ad d-iɛeddi ɣer dayi. Acu ara wen-d-iniɣ tura? Akken mmi-s n taddart-agi, mmi-s n tmurt-agi. Iɛǧeb-iyi lḥal mliḥ, mliḥ s lɛefs ixdem akka. On a tant essayé. Bon, s teqbaylit. Nsiya mliḥ, mliḥ ad nexdem lɛefs am tiyi. Acḥal iberdan, acḥal iberdan, mais les jeunes ay tura cerrfen-aɣ-d udmawen-nneɣ. Iɛǧeb-aɣ lḥal mliḥ, mliḥ. Anida tamaziɣt-agi, neɛlem belli mazal ad tkemmel. Mazal-as afud ameqqran. S les jeunes-agi, s imeẓyanen-agi, s imɣaren-agi. Nebɣa kan ad nini lḥaǧa daɣen. Ulac ayen i yezwaren tamaziɣt-agi. Ad nɛeddi tura ɣer, donc, 5 minutes, akka 5 minutes, ad nɛeddi nheyya-d yiwen n lmizi zdaxel, leḥwayeǧ traditionnelles i yellan, leḥwayeǧ iqdimen n taddart. D acu ur nesɛi ara xilla lweqt, ma ad nekcem ɣer la visite ɣer dinna, ad nekcem la visite uzgen ssaɛa kan, wa d-nuɣal alma d imukan-nneɣ. Nessaram ad nebdu deg inebgiwen i d-yusan ad ɛeddin ad kecmen ɣer dinna, umbeɛd s wamek i d taddart, win yebɣan ad ikcem, yesɛa lḥal iqerben. Lmeɛreḍ-agi, leḥwayeǧ akk n tmurt i nessexdam, ula leḥwayeǧ ar tura mazal nessexdam-iten. Parmi leḥwayeǧ-nni, nesɛa rkabat, umbeɛd nesɛa wayi azduz. Voilà, donc wayi d rkabat. Rkabat i nesteɛmil i uɛudiw, neɣ, lmuhim, yani, i lɛic, yani, yettwarkaben. Wayi d azduz n tedsis, timẓin, kda ksiten, wina. Bon, wayi d ṭṭbaq waya. Tasirt n lqahwa, donc il y a deux qualités. Il y a tisyar-aya, zik-nni, d ayen kan, nettaɣ-d lqahwa n lḥebba, donc nesteɛmil ansiya. Alors, le plus important, d tazeɛluqt. Alors là, c'est un plaisir, tazeɛluqt-aya. Même aman-is, ma ra nṣuṭ, ag Rebbi diri-hen, mais ad uɣalen lɛali-ten. Awa, lḥaǧa lɛali. Alors, donc, mais taccuyt-aya i deqqi, i taccuyin d nekkni i tt-ixedmen dayem, mačči ɛni d ḥedd, d timɣarin-nneɣ i tt-ixedmen. Donc, d useksut-nni, lmakla-is acḥal i bninet, c'est dommage, c'est dommage ulac ass-aya ur d-neɛla seksut, iqcet seg-s. Autrement, ur tregguḍ ara. Alors, waya, bon, c'est un support, nettɛelliq ɣer-s lmeṣbaḥ. Winna iceɛɛen tafat, lampa-nni n Leqbayel n zik-nni, itteddun s lgaz-nni, donc nesteɛmil zdat, nettɛelliq-itt. Voilà. Akka-ya. Donc, waya d afurnu, iteddu s lgaz, s lgaz-nni n waman. Zik-nni, vraiment, chaque axxam ilaq ad yesɛu yiwen akka-ya, parce que ma xuṣṣen isɣaren, ayen i yebɣun yili, d way kan. Donc, alors, tarbut usɣar, ak d-iniɣ la franche vérité, nekk ar ass-a, ma ur nečči ara tarbut usɣar, c'est pas ça. Alors, donc, mais arkasen-aya, ur ttamneḍ ara, nekk, je suis directeur de l'école, mais je les ai utilisés, acḥal iberdan ay nelsiɣ, wiya. Parce que waci d ixfafanen, ixfafanen, d ixfafanen, arkasen-aya, awa. Donc, way d imecṭuyen, le grand modèle, le petit modèle. Ini waqila xeddmen akken ensemble, ulac le petit modèle, le grand modèle. Xeddmen ensemble, wa yejbed akka s yisṭaṭuṭ. Voilà. Ameqqran, wa d abesṭuḥ yejbed. Isem-is Tandalt. Ah, atan, voilà. Nufa-d yiwen daya, le plus fort fell-i. D amenzu n ṛṛbiɛ, nferḥ merra. Nettawi-d abesbas, nettawi-d ayen, nesɛedda seksu, timellalin, ifreḥ akk lɣaci, Tsemma d seksu d deryis. Voilà, s uɣrum d zzit. Aql-i 60 sna, werɛad ur ẓriɣ ṭṭbib deg ddunit-iw. Aql-i nettɛeddal ibawen, nettɛeddal abesbas, nettɛeddal timellalin, ajedluḥ. Voilà, timellalin, nettɛeddal ajedluḥ, lbaṭaṭa, kulci nettɛeddal zdaxel. Nettruḥu lexla. Timellalin xeddmem s leḥsab neɣ d cekka? Bla leḥsab, d lɛid. Mačči kul ass nettett timellalin. Voilà. Nettɛeddal ajedluḥ. D ajedluḥ i nettɛeddal, kulci nettɛeddal-it. Aql-i 60 sna deg leɛmer-iw, tesɛa aɣrum d zzit, nettruḥu lexla, nettawi tazart, nettawi tazart, ifessasen, zzit, d wayen ntett.